Xwm txog ntawm tus muam Dej Nag Vaj thiab tus Hmoob Mis Kas dev liam no na. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus muam Dej Nag no kuj yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab, nws kuj yog ib tug ntxhais hu nkauj nrov kawg nkaus li. Yog li ntawd tom qab ntawd tus muam Dej Nag no thiaj tau tham tau tus Hmoob Mis Kas dev liam no. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd tus Hmoob Mis Kas no kuj nyob rau teb chaws Mis Kas, tus muam no kuj nyob rau teb chaws Los Tsuas na, tus muam Dej Nag no na. Yog li ntawd tus muam Dej Nag thiab tus Hmoob Mis Kas dev liam no nkawd thiaj tau sib tham zoo kawg nkaus li. Tus Hmoob Mis Kas no thiaj tau los rau teb chaws Nplog no. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd thiaj tau los yuav tus muam Dej Nag no, kuj tau los qhaib, kuj tau los ua ib pluag noj, tab sis mas tus Hmoob Mis Kas no tos tsis tau tus muam Dej Nag no mus rau sab teb chaws Mis Kas na. Yog li lub sij hawm no tus Hmoob Mis Kas no thiaj rov qab mus rau lub teb chaws, nws lub teb chaws lawm. Yog li lub sij hawm no nws thiaj li khib tus muam Dej Nag no kawg nkaus li. Yog li ntawd nws hu kiag xov tooj xwb tsis laib rau tus muam Dej Nag no xwb ces nws yeej hais tias yog tus muam Dej Nag no mus nrhiav ib tug qau tshiab lawm ntag ntag. Yog li lub sij hawm no tus muam Dej Nag no kuj yog tus ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li thiab, tab sis mas kuj raug rau tus Hmoob Mis Kas dev liam no muab tev ntawv tag nrho, pom tag nrho nws lub neej los yog nws lub xub ntiag tag nrho huv huv ntawm nws tus kheej li. Yog li lub sij hawm no tus muam no los kuj ruam kawg nkaus li thiab, kuj tsis yog ib tug neeg ntse thiab. Yog li ntawd tus muam no thiaj li tso cai lug xav hais tias tus Hmoob Mis Kas no yuav yuav nws thiab. Yog li ntawd tus Hmoob Mis Kas no thiaj li muab nws lub foos coj los thaij txhua txhua lub sij hawm thaum Dej Nag thiab tus Hmoob Mis Kas nkawd pw ua ke nkawd sib hlub txoj kev niam txiv na. Peb ua neej nyob kuv xav tias yog yus tsis hlub lawm tiag thaum yus mus rau ib sab ntuj twg lawm, lub sij hawm no kuj yog ib lub sij hawm mob kab mob vais lab corona txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no nws kuj tos tsis tau tus muam Dej Nag no mus li thiab. Yog li ntawd nws kuj khib tus muam no kawg nkaus li. Kuv xav thov hais tias tus Hmoob Mis Kas no yog ib tug neeg tsis tseem ceeb neeg tsis teem. Yog li lub sij hawm no nws thiaj li muab nws tus poj niam los yog peb tus muam Dej Nag no cov duab los yog cov video no tso thoob plaws rau qab ntuj khwb no. Kuv xav thov vam thiab cia siab hais tias yog peb cov ntxhais nyob rau teb chaws Nplog no cov ntxhais mos mos ab, yog tsis tau pom qau dua no ces kuv thov vam thiab cia siab hais tias nyob rau teb chaws Nplog los yog lub teb chaws Los Tsuas no yeej muaj cov tub hluas zoo nraug kawg nkaus li thiab. Kom nej txhob mus liam li tus muam Dej Nag no thiab tus Hmoob Mes Kas no. Thaum nej mus nrog Hmoob Mes Kas no nws yog ib tug laus kawg nkaus li lawm. Nws los txog rau teb chaws Nplog no los yog teb chaws Los Tsuas no nws kuj yog muaj nyiaj txiag muaj nuj nqis na. Yog li ntawd cov muam los yog cov ntxhais nyob rau teb chaws Los Tsuas no thiaj ntshaw txog Hmoob Mes Kas cov nyiaj, tab sis nej tsis paub txog Hmoob Mes Kas lub qe na. Nyob rau nws teb chaws tid no mas nws yeej tsis muaj nyiaj npaum li cas na, tab sis mas nws los pauv rau nyiaj teb chaws Los Tsuas no ces nws kuj yog ua ib qho nyiaj muaj nuj nqis ces kuj laib me ntsis. Yog li ntawd nws thiaj tau los dag tus muam Dej Nag no lub cev nkauj xwb, txoj kev niam txiv, txoj kev pw ua ke. Txhua lub sij hawm thaum tus muam Dej Nag no thiab tus Hmoob Mes Kas dev liam no, yog li ntawd nkawd thiaj li tau pw ua ke, nkawd thiaj thaij txhua txhua lub sij hawm video. Lub sij hawm no kuj tsis paub txog hais tias yog tus Hmoob Mes Kas no muab tus muam Dej Nag no lub qe nthuav tawm los mus tsw thoob plaws rau qab ntuj khwb no, tsis hais tus me nyuam yaus tus loj tus me los yeej paub tag nrho li. Yog li ntawd, thov vam thiab cia siab hais tias cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tseem nej muaj ntxhais zoo nkauj npaum li cas los thov vam thiab cia siab kom nej tsis txhob cia nej cov ntxhais mus tham Hmoob Mes Kas ib zaug ntxiv. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd thaum lawv los txog teb chaws no ces lawv kuj yuav tau nej cov ntxhais na lub sij hawm no na. Lawv kuj muaj nyiaj txiag nplua nuj, lawv kuj ua li cas los yeej tau. Yog li lub sij hawm no tus muam Dej Nag no thiab nkawd kuj tau nyob rau teb chaws Nplog no lub sij hawm no. Tus muam Dej Nag no tam sim no nws kuj tseem nyob rau peb teb chaws Los Tsuas no. Yog li ntawd tus Hmoob Mes Kas no thiaj li tau rov qab mus rau nws teb chaws lawm. Yog li lub sij hawm ntawd nws thiab tus muam Dej Nag no nkawd sib nrug deb heev. Yog li ntawd tus Hmoob Mes Kas no thiaj li khib tus muam no heev, nws thiaj li muab cov khib mus li os no coj los mus tso thoob plaws rau lub qab ntug khwb no, kom txhob muaj ib tug neeg twg los yog ib tug hluas nraug twg tham tau Dej Nag ib leeg li. Yog li ntawd tus muam Dej Vaj Nag no los yeej yog ib tug neeg ruam kawg nkaus li thiab. Lub sij hawm thaum nws mus nrog tus Hmoob Mes Kas tes liam nws pw los nws yeej tsis paub txog dab tsi li. Nws tsuas xav tias zoo nyob li zoo nyob xwb ces nws kuj cia lawv thaij ywj siab thiab. Ces nej los yog peb txhua lub foos nyob rau teb chaws Los Tsuas no tawm thoob plaws nyob rau qab ntug khwb no. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd thaum Dej Nag thiab tus Hmoob Mes Kas no nkawd tau pw ua ke, nkawd thiaj thov los muab video thaij ua nam liab qab los yog nam sib txiag nyob rau saum lub foos. Yog li ntawd thaum lub sij hawm tus Hmoob Mes Kas no mus txog teb chaws tid lawm, nws kuj khib tus muam Dej Nag no kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiaj tau muab cov khib video no coj los mus yais los yog tso rau hauv Facebook. Yog li lub sij hawm no tseem tus hluas tus laus los yeej paub tag nrho tias tus muam Dej Nag no yog ib tug ntxhais hu nkauj zoo kawg nkaus li, tab sis mas cawm yog ua lub neej liam kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no tus muam Dej Nag no los kuj txaj muag kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv khwj khawj hnov pom nyob rau hauv Facebook mas tsuas yog tso duab liab qab li tso duab liab qab xwb. Thov vam thiab cia siab tias peb tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas no tseem muaj tej tug ntxhais liam kawg nkaus li thiab los. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv thiaj tau coj muab los hais los thov zam txim pub rau kuv thiab, kom peb cov ntxhais rau teb chaws Los Tsuas no peb txhob zoo li tus muam Dej Nag Vaj no. Thaum nej tau pom cov khib video no lawm, kuv xav thov vam thiab cia siab tias nej txhob ua li tus muam Dej Vaj no thiab tus Hmoob Mes Kas no. Yog li lub sij hawm ntawd nkawd tau pw ua ke txhua txhua lub sij hawm, tus muam Dej Nag no kuj tau nyiaj ntau kawg nkaus li thiab, li cov khib video nej tau pom no thiab, los nkawd txoj kev hlub yeej loj kawg nkaus li. Thov vam thiab cia siab tias yog yus txoj kev niam txiv yog yus sib hlub npaum li cas lawm no ces thov txhob muab lub foos coj los mus thaij yees kaw ua si. Thaum koj tsis xav yus ua luag lawm koj muab coj los luag lub qe coj los mus tsoo thoob teb chaws, thoob plaws lub qab ntuj khwb no, ua rau luag lwm leej lwm tus luag tsis txawj xav tsis txawj tag li. Yog li lub sij hawm no tus muam Dej Nag no lub ntsej muag yuav muab ntsaws rau qhov twg? Tam sim no lub sij hawm no suav paub hais tias nyob txhua txhua lub foos los yog lub xov tooj, txhua leej txhua tus yeej tau tus muam Dej Nag no tus Facebook los yog cov khib video nyob rau teb chaws Los Tsuas no. Yog li ntawd txhua txhua yam no yog tus Hmoob Mes Kas Dej Nag no yog tus tso cov khib video no. Thov vam thiab cia siab tias lub sij hawm no yog mob kab mob vais lab corona thiab es yog ua li cas nws ho lub siab xav li cas nws ho muab tus muam no lub cev los yog lub xub ntiag tag nrho tus kheej coj los mus nthuav tawm. Es yog li lub sij hawm ntawd nws tsis yuav tus muam no lawm los, los yog lub sij hawm no nws tseem yuav thiab kuv tsis paub tsis tau li. Thov vam thiab cia siab hais tias ib tug poj niam twg txawm kuv nyob rau ib rooj teb nyob rau teb chaws Amelikas los kuv los yuav tau ib tug poj niam nyob rau teb chaws Nplog no los kuv hlub nws lawm kuv tsis muaj nplooj siab yuav ua li ntawd rau nws li kiag nkaus li. Yog li ntawd tus Hmoob Amelikas no thiaj li muab tus muam Dej Nag no lub qe los yog lub xub ntiag tag nrho lub tus kheej los mus nthuav tawm pub rau teb chaws Nplog no los teb chaws Los Tsuas no qhov txhia chaw lawv yeej paub tag nrho tus muam no lub qe. Yog li ntawd thov vam thiab cia siab hais tias peb cov ntxhais nyob rau teb chaws Los Tsuas no txawm yus tsis muaj nyiaj npaum li cas los ib hnub yus khwv tau ib ob txhiab nyiaj xwb los kav liam, tsuav tsis zoo dua qhov luag muab yus tso rau Facebook tsis zoo dua na. Thov tshaj tawm no rau txhua leej txhua tus, tsis hais cov ntxhais lub sij hawm no tham Hmoob Amelikas. Hmoob Amelikas no tsuas ntshaw cov neeg nyob rau teb chaws Los Tsuas no cov ntxhais mob ab paum dawb paug li xwb na. Tab sis mas kuv kuj hnov ntau ntau daim khib video hais txog ntawm tus muam Dej Nag no lub ncuav los yog yom, qhov chaw mos, lawv kuj hais kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd thov vam thiab cia siab hais tias thaum tus muam Dej Nag no hnov kuv zaj xov xwm los yog zaj sab sij huam no, thov nws zam txim pub rau kuv thiab. Yog yeej vim yog nws yeej ua muaj thiab kuv thiaj tau tham, yog nws ua tsis muaj kuv yeej tsis tham. Yog li thov vam thiab cia siab tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, Thov vam thiab cia siab tias nej yuav qhov qhia nej cov ntxhais me tub me nyuam los yog cov ntxhais thiab, kom nej tsis txhob zoo li tus muam Dej Nag no. Xyoo no los yog lub sij hawm no yog xyoo 2020 lawm, yog li tseem muaj ib co ntxhais lim liam li tus muam Dej Nag no nyob rau teb chaws Los Tsuas no thiab. Yog li ntawd peb ua nus los peb kuj txaj muag kawg nkaus li. Yog li lub sij hawm no nej cov muaj ntxhais tej tug ntxhais loj dawb mos nyoos, thov vam thiab cia siab hais tias kom nej qhov qhia nej cov me ntxhais thiab txhob pub nej cov ntxhais tham tham Hmoob Mes Kas los yog Hmoob nyob rau sab ntuj tim ub. Yog li lub sij hawm no tus muam Dej Nag no lub koob lub npe ces tsuas nrov nchab thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no xwb. Yog li ntawd thov vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, thaum nej tau hnov kuv zaj sab sij huam no lawm, thov vam thiab cia siab kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Lwm niaj lwm zaus kuv mam li los coj nej los mus hais dua los yog coj los mloog dua lwm zaj. Thov ua tsaug ntau ntau tsoom me phooj ywg sawv daws. Thov vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Yog li thaum lub sij hawm tus muam no tau hnov kuv zaj sab sij huam no los thov zam txim pub rau kuv thiab. Thov ua tsaug ntau ntau.